Oui, Jean-Marc, pour aujourd'hui, e per vos, auditors fidèles de La Lenga d'aquí, chausissèro lo mot petafoira. Es a l'encòp lo fruch dau petafoirier e la licor que se ne'n trai. Fòrça apreciaa per son gost reviscolant, la petafoira se tasta dins un veire d'estissa. Decò, per extension, disèm pereu de petafoira a una licor facha d'un autre fruch, la pruna amara, la mirabèla o l'agrafieu sauvatge. Dins La letra de Merleta, Camille di Pelisson ne nos dona una recèpta un pauc especiala per una licor a destinacion des estrangiers e des dorifòras. Vos aconselho de tornar lire aqueste pichon tèxte remirable, escrich quora l'espelia de l'estacion d'esquí d'Orsières-Merlette. A la revista!